When we think about the United Misangu Nations, mivule then we patutu think tuelangana about meji a matunga masanga, tutu tumona anu dingumba diodimue dikale dia tshididi didisangisha matunga a bungi. Nunku bidi bikale biumvuika bimpe ne tudi bikale muaba eu tudiebeja bua ne, Muaba eu tshilumbu tshidipu apa ntshiotshi anyi kudi tshikuabo? Nunku vuluka bua ne ku tshibumba tshia Babele Yehowa Nzambi wakatapulula miaku. Nunku nuenu batangile bimpe bilo biabu binene bia bulongolodi bua buloba bujima nzudi nzubu muimpe ne nzubu mule muikale munene ne dina dia matunga masanga diakapetangana dipatukile kudi mukalenge wa Amelika Franklin Roosevelt muikale mfumu wa kumpala mu bujadiki bua bua matunga masanga mu dituku dimue dia ngondo wa kumpala tshidimu tshia 1642 kudi matunga 26 bobu bambe ne nebaluangane muaba umue ku tshiakabikilabu ne makanda a axe makanda a axe anyi nsangilu kampanda ne kudi tshikuabu tshidi tshikale tshibaluanyisha tshidi tshikale ne axe wa bubi anyi muji wa bubi dingumba diakapatuka diambedi diakadi dina dia uh, ditanda dia matunga nunku biakapatuka mu tshilumbu tshia mvita ya kumpala ne diakajadikibua mu tshimu tshia 1630 mu dipetangana dia ku Versailles ne biakayisha kumpala bua bantu bikale bapetangana ne bakubibu bimpe biakupitshibua bimueneke mu njila wa intelenet etshi muyuki udi mumanya mu tshidimu tshia 1645 matunga 50 akapetangana mu San Francisco mu matunga masanga ntete bakufunda mukenji mukulu wa ditunga wa Nations Unies ne bonso bakamba bua ne bapetangane kudi bena matunga a Chine, uh, Union Soviétique, bu Royaume-Uni, bena Amelika mu Dumbarton Oaks mu matunga onso katshia ku ngondo wa muanda mukulu to uh, wa dikumi mu tshimu tshia 1444 nunku wewe mutangile Pologne kakadi munda amu to kadi wakamueneka munkatshi mua bakatuadija diambedi biakapatuka mu tshimu tshia uh, mu matuku anayi ngondo wa dikumi mu tshimu tshia 1445 pakadi matunga atuakutela a bitabuje ne matunga a bungi akatua tshiala pa bualu ebu nunku ke bua tshinganyi dituku diabu dia disanka dia mu matuku 24 a ngondo wa dikumi batu bikale basanka basekelela mufikilu wa matunga masanga tete tutangile bi mu mukenji mukulu wa udi muikale ubalombola nku mutangile Arthur Balfour yeye tukavua bakule bualu buende diambedi uvua muntu munene mulombodi kampanda uvua mulongeshi munene eu uvua muikalangane muambuluishe bua kupatula miaku ya mu Gelika biobi biakashintulula miaku ya mu mukanda wa Nzambi ne wakajula bintu bia bungi mu bumfumu bua Yezu Kristo ne mu diyi dia Nzambi ne tshisumbu tshiende tshia bakuidi tshiakadi tshia bantu ba midima bavua bikale benza tshikondo tshikondo atshi ne yeye uvua umue wabu uh, uvua babikila mu dingumba diabu edi ne yeye uvua kabidi mu tshisumbu tshinene tshia bakebuludi ba malu a mitu ne wakalua uh, kavulambedi wa kumpala ministre nunku wakadi mu tshisumbu tshinene tshia matunga masanga ntete tshia kumpala yeye eu uvua ne mudimu wa kumpala mu kufunda kua uh, mukenji mukulu wa ditunga wa matunga masanga ntete nunku wakalombola anu kabidi bikole ditanda edi ne kabidi wakapatula tshisumbu tshikuabu tshivua babikila ne uh, ditanda uh, dikale dia dikale synthétique nunku bivua ne mushinga wa bungi mu muyuki emu ne wakubikila eh, Frederic mu tshisumbu tshiende tshia bukebikebi bua malu a mitu ne bakafunda mikanda ya mushinga mukole mikale ya ikoka ntendelelu yonso ibueja bafu munda bua ne bafu ne bafu badi mua kuakula wewe muikale mu tshisumbu buetshi manya ne udi muena bilumbu udi mu lutatu padi ubuela munda muamua kuvua dijinga dia kusangisha bantu mu ntendelelu umue nunku tutangile mpindieu. Bimue bia bimfuanyi bia bantu bia kale bakalombola tshisumbu etshi, Alger His uvua mulombodi munene pakafukabu tshisumbu etshi mu ngondo muinayi matuku 13 wa tshidimu tshia 1945. Bakamubikila ne, muena meji wa mu tshibambalu tshinene tshia mbulamatadi. Kuvua kabidi Joseph Johnson, yeye uvua mufundi munene. Neumone bua ne, bena malu a bilumbu bobu mbakafunda tshitupa tshinene tshia malu a diyi dikulu divua disangisha matunga masanga ntete a buloba bujima. Bobo nuikale bamanye, nudi bamanye tuakayila, bobu mbamanye tshivua bikale bitabuja, ditabuja diabu didi tshinyi. Netupingane malu au bua kuamanya bimpe. Bobo bakupatula mukenji mukulu wa ku Russie nansha manifeste a ba communiste bakupatula mikenji ya bungi. Bantu aba bavua ne mifundu ya bungi, nunku malu onso andi ngamba adi ne mifundu yayi. Meme ndi mbala anu patupu, kanufikidi meme tshinji to, ndi nulomba nunku binuasu kufuika tshinji nubafikile bobo, meme tshiena ne bualu to. Tangilayi, meme ngakanuyisha kabidi tshinganyi tshikuabo, mbanganyi badi bikale balombola matunga onso bua ne benza bua ne bantu bonso basangile benze bukalenge bu ditunga dimue bua ne bobu aba bateka ntendelelu yonso muaba umue. Bionso ebi kabivua mudimu wa diambedi nansha anyi wa patoke to, nangananga bivua malu avua mikale enzeka muinshi muinshi. Winston Churchill yeye uvua mukalenge wabu, yeye wakalua kusombesha bikole dingumba edi diabu. Kupatula kua bukalenge bua buloba bujima tshidi dijinga dinene ditu nadi bua kuyisha kumpala matunga. Charles de Gaulle uvua ne mudimu mukole munda mu diamba ne, matunga onso adi ne tshia kusangila muaba umue, bikala kanuena basangile muaba umue nudi nufua. Aba mbakalenge banene badi bikale bafile meji apa ne kuakalua dina edi didi mua kunkolela. Trygve yeye mufundi munene wa ku ditunga edi wa matunga masanga atatu mu bulongolodi ebu muikale mu tshididi tshia benji ba mudimu nunku yeye wakadi muena malu a communisme ne mukuabu wakadi Dag mufundi munene kabidi muena wakalekela mikenji ya ba communiste ne yeye utante yeye wakadi muena Marx. Nunku nudi batangile mushindu kayi uvua bantu balongolole malu abu muaba eu. Ndi musue bua ne nuenu numone mushindu kayi udi bikale bimanyina malu a mfualanga ne bobu bakatua tshiala pa mikanda eyi ya ndongamu wa buloba bujima. Mmunyi mudibu mua kutua tshiala pa bualu budi buikale bubenga ngenzelu wabu anyi ngelelu wabu wa meji? Tangilayi ngelelu wa meji wa Hegel, nenumone bua ne, kudi bintu bia bungi bidi bikale pa buloba ebu bidi kabiyi mua kukumbaja binudi nuenu basue kukumbaja bidi anu pankatshi pa bubidi buabi. Tshinudi numona muaba eu mu bushuwa bidi bikala ne bena ba socialiste mu kupetangana kuabu bonso ne bafundi banene nansha mudibi bikale mushindu abi bikale ne meji a bena Marx nansha ba capitaliste ngelelu wa meji udi mushindu wa muomumue bionso bidi anu bua ne bateke malu onso muaba umue bikale ne bukalenge budi buitabujibue buloba bujima pa kumusha kumuka ku lutatu akudi nufika ku tshinudi bajinga bonso buenu utante yeye uvua mufundi munene wa kumpala udi wamba ne bena malu a federalisme badi ne mmuenenu wa kusangisha bobu bua tuetu tupete ditalala muinshi mua bukalenge bua muomumue nunku bukalenge bua ndongamu umue muinshi mua mikenji ya yoyimue badi ngenza bua kunupingaja meji badi bamba ne kunyima kua bimfuanyi nudi bikala ne bukalenge papa kunyima aku nunku papa misangu yonso utu mudifile bia bungi apa yeye udi muikala ne papa Paulo muisambombo basangile pamue ne mufundi munene utante yeye uvua muena Marx tuambe mushindu au ku mmuenenu wa bantu yeye wakalekela malu a bena malu a Marx ne bikalaye udi muntu wa muyishibue bikole mu malu abo yeye kavua ne bulongolodi nansha bumue buvua. Uvua anu uleja ku pambelu tshianana bu muvua Hegel muambe, bidi bikemesha, kadi munda muvua munga mushindu. Apa tudi bikale bamanye ne, tangilayi mufundi mukuabu munene udi babikila ne Kurt Waldheim, nutangile ku tshianza tshiende. Ndongamu wabu, tshivua bikale bipatshila ntshinganyi mu malu abu a tshididi? Etshi Waldheim eu udi muikale ne tangilabi, edi ndiakabi. Nunku bivua bikale bimanyibue kudi bantu ne bantu bakenza mutoyi wa bungi. Yeye uvua muena nazisme uh, anyi mulondi wa nazi. Nenumone ngenzelu wa Hegel ne nudi bamone badi babenga malu uh, ne apa nubikale ne bantu aba bubidi buabo pankatshi mu kuakula kuabu kua ndekelu meyi abu a ndekelu kabivua ne mushinga to. Bushuwa, tshivuabu natshi bualu meji avuabu ne tshia kuitabuja ne bavua ne mushindu wa muomumue. Papa Paul muisambombo yeye wakabueja mutshi mutshiamakane eu bua mukonyangale eu anyi mutshi mutshiamakane wa mutshibuke udi usokoka ne Papa Paul muisambombo wakafunda mukanda wa mamanya onso uvua ubikila bantu bonso bua ne balekele mamfumu abu makalenga abu benze bukalenge bumue. Papa uvua kunyima kua malu aa bualu uvua musue bua bikale muaba umue ne kunyima kua mutshi eu mutshiamakane uvua mukonyangale. Paul muisambombo udi wamba ne wakenza bualu busokome buvua bena Satana benza mu bikondo bia kushala bua bikale mu mutshi mutshiamakane. Uvua mutshi mutshiamakane uvua mutshibuke bua uvua baleja Kilisto wa mafi munyanguibue. Nunku uvua bena majimbu bikale balenzela mu tshikondo tshia Moyen Age bua kuleja nyama mukanda wa Nzambi anyi bilejelu biandi. Nansha bonso bakalonda ba Paulo anyi ba Jean Paul bonso babidi bakalonda bualu ebu ne kubienza ne kuenza bua ne bena kuitabuja bitabuje bintu ebi bia diabolo bia muena lukuna wa Kilisto anyi muluishi wandi bidi ne mushinga wa bungi bualu bua mutshi eu mutshiamakane mushindu udi mikale baleja ebi bimfuanyikiji bia kumpala anyi mudi papa muikale ubikila bualu ebu bafundi banene bakufikila kupinganyina bualu ebu misangu yonso malu a tshididi bua biobi bimueneke nseke yonso mu ngenyi yabo. Netuambe tshinganyi bua malu a nyuma mu nsangilu wa buloba bujima kudi tshidi babikila ne ntempelo wa lumvu. Ntempelo wa lumvu udi mu tshibejibeji tshidi babikila ne World Goodwill. Nunku mu tshibejibeji eu netumone bukalenge kayi budi buikalangane busangishe makalenge onso a buloba bujima. Nunku basangishi tu bitanda tukese tukese muaba mu bantu aba tumua kubabikila mbinga ne bakuenza ntempelu wa lumvu eu mu tshibejibeji tshia World Goodwill utubu bitabuje kudi ndongamu wa buloba bujima nsangilu wabo. Bobo bakenza bualu ebu kudi mu ngondo kudi muntu eu Hollister mu tshimu tshia tshinunu kama tshitamba kumenya samba bua kuenza ndongamu wa mu nyuma wa nsangilu bua kuteka ntendelelu yonso muaba umue. Nunku ntempelo eu udi muikalangane ne bantu bende ne badi bikale bamuenzela kudi bantu ba bungi bamanyi banene ba mbula mujima mudi kudi utante muikale mufundi munene tudi bikale ne Eleanor Roosevelt tudi ne Thomas Merton Jawaharlal Nehru tudi ne Anwar Sadat Radhakrishnan ne bantu bonso mu nsangilu wabu wa ku New York etshi bidi bikale bileja muaba umue ne nenumone kudi bantu badi basokome munda ne badi benzela malu a penyi ntaku wabo badi basombele mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa Munsantu Yone. Nunku misangu yonso padi bikale anu ne bualu bumue baya ne ntendelelu yabu ivua mu Inde, mu Royaume-Uni, mu Afilika udi mu buloba bujima bakuenza bua kupatula ntendelelu eu wabo. Tutale be nzubu wa Mvidi Mukulu wa mushinga mukole bua Munsantu Yone wa Nzambi udi mu musesu wa Amsterdam mu nomba lukama dikumi ne muibidi kudi nzubu wa Mvidi Mukulu wa munene. Nunku nzubu wa Mvidi Mukulu eu udi ntendelelu wa kulela malu mu diocese dia dinene dia New York ne mfumu wabi. Bavua bikale muomuemu ne Yesu wa muntu mukaji, ke mudi bikale bapatule malu a bungi a mulume ne mulume bapetangana, mukaji ne mukaji bapetangana, bivua anu mu nzubu wa Mvidi Mukulu eu. Tutangile bi muyuki ungasakidila wa Jim Garrison, mukalenge wa ntuadijilu wa tshintu tshivua Gorbachev muase, nunku uvua muikale muenzeke kudi Gorbachev mu New York wamba ne, ne katuadiakupangila kuenza ndongamu wa buloba bujima to. Bilumbu nebikale bua netukengeshe bantu ne netumvuangane bualu bua bionso bivua bilombibue bidi anu bua ne bilele ndongamu wetu wa popamue wa buloba bujima. Nunku wewe mutangile Philippe Jesup mfumu wa tshisumbu tshia etshi tshia CFR mulombodi wa bualu bua buakane bua bua kufunda wamba bua ne muji wa malu onso mubi wowewo matunga onso nalekele malu abo ne nebenze malu makuabu nunku mu manifeste abu mibidi a bantu adi amba ne tuakulekela ntapulukilu tuakulua muaba umue ne tuetu tuakufika ku lungenyi luimpe lua kuteka muyuki wa bantu pamue bua kuya kumpala bua kuasa ditunga muaba mu bukalenge popamue bua kuya kumpala bidi bifunda mu mukanda wa manifeste abu a kumpala ne mibidi ne kudi muntu wa mushinga wa bungi muaba eu udi babikila ne Robert Muller udi mufundi mulelela uvua muikale usomba pabuipi ne bakalenge banene kadi yeye wakatuadija malu a nyuma mu tshisumbu tshia nsangilu wa buloba bujima mu ndongamu eu wakafunda tuyi pa lukasa luamba ne tuyi bonso muaba umue bua kuikala ne ntendelelu umue ne bukalenge bumue mu ndongamu ne mulombodi umue kabidi pa buloba bujima bidi ne mushinga wa bungi ne nutangile bua ne aba mbantu badi bikale anu kulu meme mesu anyi atuaye misangu yonso ku ngelelu wa meji eu bua kumanya ne nganyi udi kunyima kua bintu ebi bionso bua kulondakaja ne kuaka kudi ndi musue kutangila mu mukanda udi bafunde muaba eu mufunda kudi Pierre Teilhard wa Chardin kudi bantu ba tshikondo tshipiatshipia udi wamba ne mu ngelelu wabu wa meji mu nyuma yeye Pierre kewu wakafunda bualu bua bikale muaba umue uvua muikale anu Jesuite yeye ke wakapatula dingumba edi mu ndongamu wa buloba bujima udi muikale ufunda wamba ne yeye Pierre Teilhard wa Chardin uvua umueneka bu mudi diluata dia ndubulukilu munkatshi mua tshisumbu etshi. Yeye eu udi mufundi tshindondi, nunku udi muikale ufunda wamba ne, ndongamu wa buloba bujima anyi Onia udi muikale muluile kudi Teilhard wa Chardin, nunku yeye uvua muambe tshinganyi? Ndiye mufunde ndambu wa ngelelu wende wa meji ne tulonde ndongamu eu mu bunene butshiama. Malu avua kayi amueneka kudi bena pambelu too ne malaba bantu nebajule ndongamu wasangisha buloba bujima bua kubateka muaba umue. Nebambe kabidi bualu kayi muaba eu? Yeye Teilhard eu udi muikale ufila upesha mulunda wende tatu breverie bakatuadija mudimu diambedi bakatuadija kale mu matunga masanga ntete bivua bilamike ku buloba bujima udi wamba ne meme ngakenzekibua bikole kudi Teilhard Teilhard wakangenza bikole tshindondi udi wamba ne udi wamba ne yeye udi ulombola malu a nyuma mu ndongamu wa matunga masanga a buloba bujima ne uvua muenzejibue kudi Teilhard wa Chardin nunku mu mukanda munene udi bafunde udi muikale kabidi wamba bualu udi wamba ne Muntu yonso wikale ne tshia kupita meji a Chardin neabande pa mutu bua kujadika malu atuyisha kumpala mu bidia biawu. Malu adi apatuka mudi malu a tshididi to ne kutufikisha ku malu a nyuma. Bimpe tuetu tutangile bua ne mu mayisha a kupita tuakumona bua ne yeye uvua mumpere wa ba Jesuite uvua mu tshikondo tshinene uvua muntu uvua ulonda malu a bumuntu kabidi nunku uvua ulombola malu a mu tshikondo tshia ndongamu mupiamupia nku yeye wakumona malu masangile mu buloba bujima ne yeye wakupingaja Nzambi pa muaba wa. ndekelu anyi Z ebi bidi bikale yeye udi umue wa balombodi banene ku bakubalabo ku tshikondo tshia tshipungu tshipiatshipia. Nunku mu nsangilu eu bidi bikale anu bua kunupingaja ku lungenyi bua kunuleja ne yeye udi ukumbanangana ne malu abu. Tangilayi mu internet wa ba jesuite badi bikale bamba bua bualu ebu ne malu a kumueneka mu nyuma ne malu makuabu kabukabu. Nunku bionso ebi meyi ende adi muambe ne bua kubuela mu ndondo ndambo ebi bidi ngelelu wa nsangilu wa matunga masanga. Edi mikenji ya buloba ebu bua ne malu onso adi mikale tshintu tshionso tshidi kumpala kua tshia mushinga tshikadi pa kulua kadi ki ntshianji kulua nansha. Tshimunyi tshionso netshiye bonso buetu netuye kumpala to tulua Nzambi. Mbua kuamba ne tuetu bonso buetu netulue ba Nzambi. Eu ngelelu wa meji muimpe bushuwa. Ku badi bikale babuela mu tshitupa tshia pantheisme ne buena kilisto mu kutuala kua etshi tshitshibikila tshinene buena kilisto mu musuka wabi mu bu batendeledi ba pantheisme ne buena kilisto ne Yepowa Nzambi udi munkatshi mua tshintu tshionso. Nunku tuetu bietu tudi betu ba Nzambi bamba ne bikala utuitabuja malu a wonso udi witabuja tshiotshebe baba ndi mua kusungidibua anu mu kulua kua mu buloba bua buobumue tshintu tshimue etshi maisha a bena Buddha. Nenku meme ndi ngitabuja bua ne masiya utudi tuindila ne bonso buetu utudi katutuela mpata udi Kilisto walua kusankisha buloba bujima. Nunku Kilisto mu kutungunuka kua kuya kumpala etshi ngelelu wa meji wa Teilhard wa Chardin. Nunku ka nutangile bidi bienza bibi bualu bua ntshiadia kuitabuja nansha tshimue tshia ku ngakuilu wabu eu to, bualu bua bidi bitapuluke ne meyi a mukanda Nzambi ebi bibikala bu kupenda dipetangana dinene dia ntendelelu wa bulombodi mua Kilisto nasankishe bantu bonso mudiye muikale Teilhard de Chardin muikale wamba nunku, udi muikale wamba nunku nebibasankishe bonso buabu ne wakamona ndongamu wa buloba bujima bua ne ki menemene ki lungenyi kudi luimpe ne bidi bimueneka kundi bua ne kulongoloka kukudimuna kua mutshima kua buloba bujima ne nekuikale ne tshia kushintula malu tshidi alua ne bidi meji mushindu au ne bidi bilombe bua ne bantu bonso nebikale muaba umue kadi nenuenze munyi bua ne bantu bonso basangile muaba umue ne bikala dishilangana dikaleku nuenu nuakupatula lutatu malu akulua a bungi mabi bua ne nukeba bua ne bantu bali muaba umue nudi bateleji bimpe anyi nunku ke tshinudi bikale nuenza etshi ngelelu wa meji wa bena majimbu wa ba Hegel ne tshitupa tshialua tshilonde netuakule bualu bua buobumue ne nenusungule nekuikale bantu nebakebe mushindu kayi wa bobu kusungula tshimue tshia ku bibidi lutatu neluikale lua bungi ne binenge bikole tutangile bi bafundi banene aba bonso bua ne bobo bakulonda diyi edi anyi bakudilekelela eu udi muikala ne dag Dag eu udi mufundi munene katshia mu ngondo muinayi mu tshimu tshia 1653 too ne ku tshimu tshia 1661 wakafua mu ndeke. Uvua muana wa kumudilu wa ministre kavulambedi wa ku ditunga dia Suede diambedi ne mvita ya kumpala kutuadija. Tuambe munyi yeye wakenza biende tshinganyi? Tshiakenzaye tshia kumpala, wakafila disambila dia munda anyi nzubu wa munda. Nunku munda emu muakadi malu a bungi atuakadi ne tshia kumanya. Tumua kumona tshia tshimueneka bu tshioshelu katshiena tshioshelu nansha. Babamba ne Nzambi udi muikale munda, nudi kuela meji ne etshi ntshioshelu tshia Nzambi kana yonso. Nunku Nzambi wa mena a bungi, ebu mbualu bua mushinga wa bungi. Ebi bidi bikala ne muaba wa ntendelelu wabu mu nzubu wa munkatshi mu disambila diabi tshia matumba asatu. Tangilayi, kudi ne miumvuija a bungi ne nzubu eu mujima uvua muikalangane ne mushindu mukotshiakane kayi ne matumba malulame nansha. Tangilayi, etshi ndisu ditu dimona miaba yonso ne tangilayi etshi. Mundidimbi wa ba Hittite ne wewe musue kutangila ku matunga masangisha a muana wa buloba bujima, nenusangane dibeji edi edi dia mutshi. Nunku mishindu mikuabo bua bualu bua disu edi bidi bikale biamba ne bidi bileja mushindu wa luibaku lua ndongamu wabu wa buloba bujima mu New York mu tshimenga etshi. Neumone bua ne munkatshi mudi muikalangane dibue ne wewe mutangile katshia kulu kudi kukese ne neusangane kuikale kaba kakese kadi kikale kabalakana kaleja muaba wa tshioshelu tshiabu. Bidi bikala ne dikala dimue dia mushindu muimpe mudi muikale muwule tente ne malu a bilumbu kudi muikale bia matumba bisatu eh, makumi muanda mutekete ne muanda mutekete ne mudi nyoka munda amu mudi disu didi dikoka bantu bo, ba, bamona bantu bonso bikoka bantu ba bungi bua bobu kulua kutangila ebi bidi bikalangane meyi adi mafume mu mifundu yabu mikuabu ne muaba wa ntendelelu mu difua edi bidi bikengela bua wewe ujuke mu midima ubuele biebe mu munya. Bushuwa, muaba wa munda emu mua bukalenge bua Diabolo udi muikalangane wa bulongolodi bua tshia matumba mangi. Nunku, Anton LaVey yeye wakumona bualu ebu bua ne, ntendelelu anyi ekeleziya wa Satana upingaja meji ku nzubu eu. Nunku nzubu wa malu a midima wakumueneka, bamba ne, muntu yonso mua kutendelela mu dina dionso. Tshindi meme mumanye, Nzambi udi mumanye udi ne dina dimue. Bushuwa badi mua kuamba malu a bungi mu miyuki yabo nunku mu malu abo a nyuma binuasua eu ntatu wa malu a nyuma mu malu a matunga masanga ntete a buloba bujima badi mua kuamba malu mimpe a mu nyuma wabo ne bua ne malu a makese a buloba bua tshijila tshilejelu muena meji mulonge bikole wa malu a kantu ku bianza Doug udi muikale wamba ne, kupeta Nzambi wa makanda a bungi udi usankisha ndongamu wa buloba bujima ne muikale wenza mudimu wende bua kuambuluisha bantu mu mushindu mubi wa buloba bujima wa kupeta malu a mu malu masokoka. Nunku bidi bitambe malu a nyuma mu malu masokome a tshikondo tshia Moyen Age. Nunku aa mmeyi a ndongamu wa buloba bujima. Nunku baleja mushindu kayi wakafika makanda ende. Tutangile katataka tumone mpindieu malu avua Foster ne Alice Bailey bakule bobo bafile meyi avua mafidibue ne bamanyibue bu baprofete bakaji mu ekeleziya wabu wa tshikondo tshipiatshipia wakadibu babikila ne, ekeleziya wa lungenyi luimpe anyi dijinga dimpe bua buloba bujima. Meji abu avua a kupetangana bua kulongolola bua kumueneka tshiakabidi kua Kilisto. Nunku ndongamu anyi matunga masanga ntete a buloba bujima adi mikalangane tshisumbu tshidi tshienza bua ne makalenge onso a buloba bujima asangile, ke mudi meji abu. Nunku bionso ebi anu bua tshididi. Kunyima kua meji aa kudi kuikale kusangisha ngenyi ya buloba bujima ne bikale bibateka muaba umue bua dipingana dia Kilisto. Kilisto kayi? Yesu Kilisto ki ngudi bakula bualu buende apa to. Eu Kilisto wa mu matutu. Bualu bua Kilisto kena ulua bua kulua kuenza tshidibo bindile bua kuenza. Mutuamona mu diyisha ditshilualua. Kilisto wabo udi usua kulombola buloba ebu. Yesu Kilisto yone bukalenge buanyi kabuena bua pa buloba ebu nansha. Nunku tutangile mpindieu muntu eu Robert Miller, mukalenge munene mufundi wa kale, dokotele eu uvua muakule malu a nsangilu wa ditalala ne udi muikale ne mukalenge wa tshididi tshia mu binunu bibidi tshia ditalala. Kuangata kua dipangadika wewe nkayebe bua Nzambi bua kumuteka bantu bonso aba mu buana buetu bua balume ne bakaji bua kusankisha bantu bonso ne bua kuluisha uh, tshisamba tshimue bantu muaba mukualia kuikala ne nshikidilu ne kualia kufika ku ndekelu kua malu onso ne wewe nkayebe mu buloba bujima nunku neulue kuyi ndekelu neulue Nzambi udi ukemesha mu tshia bushuwa. Nunku nudi anu ne ngelelu wa meji wamba munyi? Udi wamba ne tuetu bonso tudi mua kulua kabidi Nzambi. Nudi bamanye bua ne eu udi muikale upatula upatula usakidila menji a nsangilu wa buloba bujima. Dokotole wakufunda eu mu tshibejibeji tshia tshinene udi muikale wamba nunku eu mu lungenyi luende lua pashi udi wamba mu nkindi udi wamba munyi mu tulasa tuende udi wamba nunku eu udi muikale tulasa tua kuyila tua buloba bujima tuitabuja kudi matunga masanga onso mu bulongolodi ebu utubale udi muikale wamba nunku eu mu lungenyi lua pashi lua nkindi lua Robert Muller bidi bikale bisangibue mu lungenyi lua Alice. Nunku biakapatuka mu ntuadijilu mu kutangalaja kua mukanda wa Lucifer wa nkumpanyi wende, ne bionso ebi biakulua malu adi mitabujibue bu tulasa tudi tuitabujibue kudi nsangilu wa bantu bonso ne bikale bua kufila bua ditalala ne bua ndongeshilu eu mushindu munene maisha manene lungenyi kayi lua kumueneka mpindieu kudi batangalaji ba ngumu ba lusifele bonso aba balongolola kupingana kuende telejayi mudiye bamba mpindieu bakuamba patoke alice bailey udiye wamba nunku bua kuya kua kumpala kua bumuntu ne lungenyi luende ne bua kulongolola tshipungu tshipiatshipia bidi bimueneka mu kulongoloka kua matunga onso ne a nsangilu wa buloba bujima bua kulongolola malu malongolola a buloba bujima. Katshia kumukila ku malu aa kudi malu asatu a mabi a mu midima adi akengela kulongolodibua. Ke bua tshinganyi ngakubikila, ngakuakula bualu bua nsangilu wa buloba bujima ne malu mabi adibu balongolole ne Milele udi muikale wamba ne tuetu tuakulonda malu adi Bailey muambe. Nunku yeye kakapatula malu a patoke nansha, kadi udi wamba ne munkatshi mua ONU mudi muikalangane mangumba makuabu manene adi mikale ne ngelu wa meji mushindu wa muomumue kudi bedi ba meji balelela ba balume ne bakaji bakula bualu bua malu alua pa buloba ebu. Nunku bionso ebi bidi mu bulombodi bunene anyi bukontolodi bunene bua bayidi babu ne binuasua kubienza ne nuenu nenusangane bua ne bualu bunene budi bua kuteka meji a muaba umue anyi a bena masanshi a Buddha mu bulongolodi buabu anyi kudi aba bonso budi makalenge mikale alua malondangane adi asua kufika katataka a malu a majimbu a mabi budibu bamba budi buamba bua ne bukalenge bua ndongamu wa buloba bujima mbalombodibue kudi Lushifele. Ebi bidi bikale malu a demona, ne meme ndi ngenda mbala malu adi mikale ansekesha muomue. Tangilayi Elena eu wakapatula mayisha a Theosophie, yeye wakapatula mayisha a bungi akangatabu kudi Annie ununu mwana kulu kuaka ne biakaya kudi Alice Bailey ne malu a onso akadi mabadike ne neatungunuke nayi kudi bantu bonso bua ne butoke buabu budi bamba ne buyi kudi bantu bonso badi bamba ne bukalenge buabu butangalake kudi bantu bonso buwule tente mu mitshima itabuja bua ne Kilisto apingane. Kilisto udi bamba ki wetu tubindile Yezu Kilisto to. Muaba udi ngenyi ya Nzambi mimanyike, lekelayi bua ne malu alue mu mitu ya bantu. A malu mimpe adi bikale bakula bapenda Nzambi adi bantu babu bakalenge bikale bamba. Tangilayi badi bikale bamba malu a bungi makodiakane, bamba ne tuteke ditalala dikale ku muaba udi bubi busombele. Tangilayi tshibi kayi tshidibu basua kuteka tshimanyishilu tshia bua bubi buikaleku. Binuikala bamanye malu a midima, nenumanye bua ne bobu badi babikila munya ne midima, babikila midima ne munya. Tuakayila malu a onso diba dituakufila kuyisha kuetu pa bualu ebu. Tangilayi, babamba ne ditalala, dinanga bipingane pa buloba, bipingaje ditalala pa buloba ebu, kupingaja bualu ebu pa buloba. Nganyi wakenza bua ne biobi ebi bipingane? Bipingane mushindu kayi? Nganyi wakatapulula miaku ne bantu? Nzambi wakatapulula. Tshipatshila tshia ndongamu wa nsangilu wa matunga a buloba bujima ntshinyi? Bantu balu muaba umue, matunga onso alu muaba umue. Badi basue kupingaja etshi tshiakanyanga muntu eu mubi wakabueja bamba bakeba kuluanganisha Nzambi. Bua kuamba ne, diabolo wakuamba ne, tupingaje bualu ebu, nganyi udi ulombola kunoko? Eu udi muikale Annie Besant mu tshitupa tshia 33 mu tshibambalu etshi mu mukanda wa Theosophie wamba kubenga kufua kupingana kua mu mubidi ne Nzambi muntu. Ebi ndi meyi avua bafunde kabidi mukuabo tatu wa mu nyuma wa Alice udi muikale wamba ne, umanye mu dina dianyi dikuabo nunku A A B Alice A Bailey umanye mu dina dianyi menemene. Nunku ebi bidi ne mushinga bua ne apa tudi ne mena abidi ne mena abidi adi amueneka mu disha dituikale ne tshia kuyila pashishe ne bidi bikala ne mushinga wa bungi. Etshi tshidi muyuki wa muimpe menemene mutambe. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne bobo badi nyuma mibi, bo badi nyuma mibi benza bishima kudi bantu babalongolola bua mvita yalua pashishe. Nunku bobo nebalue bua kuluansha Nzambi wa makanda onso. Elayi meji bua ne Elena wakapatula tshisumbu etshi tshivua Alice mulue muakuidi munene. Udi wamba ne, Lusifele wakufila muoyo ne kuya kua kumpala ne budikadidi. Lusifele udi muikale Logos, nyoka musungidi, Satana udi muikale Nzambi pa buloba buetu ebu ne Nzambi umue, ne badi bikale bakula bualu bua mukaji kamama eu udi mulue mamu wa Nzambi. Nunku bionso ebi wewe mubikile Ozis nansha Isiris, mbiobio tshintu tshimue, nansha mubikile Baal nansha Astarote, udi anu muntu umue. Nanku Alice Abailei yeye wakanta muaba munene bu mulombodi wa malu a pa mulu uvua mukalenge munene mu tshibambalu tshia kulu nyeyawu muakuidi mukaji mu ntendelelu mupiamupia, yeye wakapeta ngumu mifumine kudi bena mu Tibet, nunku mbiluile kudi kule, nunku mfundilu wende yeye au, yeye umue wa bafundi banene ba tshikondo tshitudi tusanganyibua. Tshia tshipatshila tshiende bilumbu bia bantu kusangisha mmuenekelu wa bantu mu Kilisto, mu dimueneka dia tshiakabidi dia Kilisto. Ne tuakabala mifundu yende misangu ya bungi. Meme ngakudipesha mudimu bua tshikondo tshitshi tshilua, nunku bua kutangila malu a midima, bua kuakuila bualu bua Lushifele, ne nengenze malu onso bua kulongolola ngenyi ya bantu ne mitshima yabo. Ntshiena ne meji makuabu to bua bualu ebu. Udi ufunda wamba ne, bena mu Tibe udi wamba ne, udi wakangebeja bua meme kutokesha patoke too bua ebi bionso bivuija dina dia Kilisto dipingaja kudi Kilisto wenzela bantu bonso kutangila pamutu pabu. Nunku udi muikale ulombola buena Kilisto bua buloba bujima anyi mena malu a Buddha nansha a bena Mahomet bua ne bobo basombe mu buena Kilisto. Atshi ki mbuena Kilisto nansha. Mikenji idi ijinga bua ne bantu ba bu nuenu bikaleku ne buakane buonso, bululame buonso, ne kupitshisha kuikalangana kuebe ne muoyo ne dinanga, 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 dinanga too ne muayadi. Etshi ke lumu luimpe ludibu bayisha matuku aa. Kabatshiena kabidi badimuisha bantu bua kuakula bua bubi bua lupandu, kabena bakula bua Yezu Kilisto bu musungidi nansha kakese, ki mbakula abi to. Kadi biwasua kudimuisha muntu bua kumuambila bua malu mabi atshilualua, diambedi yeye nealue, udi ujinga bua ne bilue muaba umue. Udi ufunda wamba ne, netulue ne buloba buobumue. Mbia mushinga. Bualu bua bunene buamueneka mu dipingana diende budi bua kuleja bua ne nealeje bipapu bionso bia buloba nyuma wa buobumue wa kuikala muaba umue bidi mushinga wa bungi. Pa nunku dijinga diende dinene nedikale bua ne bayishe buobumue buyi kumpala. Buobumue ebu buatangalaka buloba bujima ne babuamba kudi yeye nkayende. Nyuma wende neenze bua kukumbaja malu aa ne bidi bikale bifikila ku nsangilu wa bantu muaba umue. Nunku bantu aba bonso kabena bikale bakeba Yezu nansha kakese, badi bakeba ndongamu wa dipetangana dia buntu. Nunku. Bo badi bikale bimanyina malu aa bamba ne nebapetangane muaba umue bua kuikala mu ntendelelu umue wa buloba bujima, babakeba nyuma wa buobumue. Tuyayibi kumpala. Badi bamba ne, kabadiakumona dishilangana dia bulelela nansha mafi mu ntendelelu wabu anyi pankatshi pa matunga ne makuabu nansha muntu ne mukuabu bulelela pa bidi bibanyunguluka. Babamba ne, binkala ntshiena mmona ditapuluka pankatshi pa muena Kristo ne muena Buddha, bushuwa meme nenye kusangila nabu. Kadi bingamona kakuyi dishilangana pankatshi pa matunga, nensangile muaba umue nabu. Bobo bakuangata bamba ne, bikale ne buobumue, kadi bua ditapuluka, bobo nebatapuluke, nebamueneke diatshimue ne muomumue ne nebabamanye ne nebamanye bulelela tshidibu bikale mu bushuwa. Ebu bualu bukemesha. Mukanda wa Nzambi udi wamba tshinganyi pa bualu ebu? Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, patukayi, lupukayi ne tapulukanganayi nabu. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, udi wakula bualu bua ntapulukilu. Nsangilu wa buloba bujima udi ulomba bua ne bantu bonso basangile bikale mu buobumue. Kadi nebikale mushindu kayi bikalabu bobo badi kunyima aku bikale ne malu abu a tshianana a majimbu, bikale bena kuitabuja ba diabolo? Ebi bintu bibi. Nganyi walombola kunyima kua bimfuanyi ebi? Bushuwa, Satana ke wikala ne tshia kulombola bualu ebu, yeye kikala mfumu. Tutangilayibi, lutatu neluikaleku. Tangilayibi lutatu elu. Badi bamba ne, patukayi, tapulukayi, bobu nebabuele mu lutatu. Bamba ne, bobu bamba ne, tusangile, nebikale bimpe. Diandamuna, badi bamba ne, nafikile kayi ukuluka to. Mu bulelela, babikengela bua tuikale ne ditalala, anu netuikale tuetue popamue ne mukenji wa ditalala. Bualu bunene bundi ndomba budi bua kulonda diambe ne Kilisto kufika, ditalala dikale pa buloba bujima nansha miaba yonso, ditalala dikale diashibue pa ndongeshilu wa kuikala kua kuimpe kualombola bantu mu bulelela mu maneme a bantu ne mu dipetangana ne kuteka bua bantu bikale mu dipetangana ntendelelu matunga ne muntu ne mukuabu. Bantu aba nebabueje bantu muaba umue mu kantu kaluka bua kuamba ne kuangata kupetangana ne bidi bikalangane bileja bua ne ebi nebienzeke ne nebimone mua kubambuluisha. Nenubasangane mu matunga onso ne benza malu mu bikena kumona ne bishima. Tangilayi mu mayisha abu onso, nebikale ne bua kuenza malu aa bua ne bobu basangile muaba umue. Etshi ntendelelu wabu wa buloba bujima, kakuena dinanga dia Nzambi to, kadi dinanga dia muntu ne mukuabu bua kuditeka muaba umue. Bantu aba nebimane, nebikale bobu bua ne eh, bikale boba muomumue nenu ne bobu badi mua kunuyisha malu a bungi. Babamba ne puayi muoyo malu makuabu a ntendelelu, lekelayi midimu yonso ya ngikadilu kuikala kuimpe mu buloba bujima. Bantu bonso nebikale ne tshisumbu tshiabu tshia balume nansha bakaji, ne bua bobu badifila bua kuikala mu ndongamu umue. Nunku badi bamba ne, netupitshile pabuipi kudi muntu, katuadi kupitshila kudi Nzambi to. Mbuishi bua Kristo, bamba ne Kristo yeye neabike bua kuikala mu buobumue buetu bua bana ba muntu. Nunku mayisha a mu nsombelu mupiamupia wa bantu ebi bidi bikale bua ne tuetu tuitabuje malu aa adi bikale bamone ne adi a mushinga ne, ne adi mikale aya kumpala aya kumpala kadi buakane bua Nzambi bobu nebabulekele kua tshianana. Mu tshibejibeji tshikuabu tshia nsangilu wa popamue badi bamba ne ne basungile buloba bujima ne bikala bipatula uh, bimuma biabi biobi nebilele kubenga kufua. Uh, tangilayi eu muakuidi munene wa tshikondo etshi wa mu matunga a uh, nsangilu wa buloba bujima uh, yeye udi wamba ne nsangilu wa matunga a buloba bujima udi utusangisha muaba umue ne udi utulombola udi pamutu pa bionso ku udi muikale utuambuluisha nunku Bionso ebi bidi bilua bua ne, bikala bantu bikale ne mmuenenu wa buloba bujima wa pa mutu, nunku nebienzeke nunku. Badi bamba ne, kabena bamanye diba diafikabi to. Nku badi bamba ne, malu aa a nsangilu ya buloba bujima. Ne bidi bikale bimueneka bua ne, bantu ba bungi badi bikale bakeba meji mabi a kuikala bakeba bobu bua muaba umue, meku muaba umue, ne katuena mua kutekemena bua kuikala ne disanka nansha ditalala. Bakalenge bonso ba buloba bujima badi bikale bamba anu bua malu aa. Nunku tangilabi mu dibeji dia didi dinyunguluke buloba bujima dia mutshi eu, badi bikale baleja bua ne, badi anu bapatula meji a kale a bampakano akadi Lusifele yeye nkayende ukumbaja pa buloba butudi tusanganyibua katataka. Bu mutuakumana kumona ne, mundidimbi eu wa nsangilu wa dingumba edi dia buloba bujima mupetangane ne nsangilu wa bana malu a etude, bobo mmuenenu wa Nzambi diba ne ebi nenumone bua ne budimbu bua ntande. Nunku eh, dibeji edi dia mutshi eu bidi bikala ne tshilejelu tshia nzambi eyi yonso ya tshikondo tshia kale. Bionso ebi tuakubimona anu bua umue, bonso anu bua umue, bionso muaba umue. Katataka tudi buloba, tudi buloba bumue. Nunku ke bidi bikale bamba, monayi bulongame bua buloba bujima bivua bua kuteka Nzambi wa mu bifukibua bua kujula malu a dishilangana pankatshi pa mulume ne mukaji. Nunku kujula bingoma ne kushipa bantu, kuteka ntendelelu umue, mbulamatadi umue bua buloba bujima. Badi bikale bamba ne malongolodi a buloba bujima babanga bualu bua malongolodi a ba Gorbatchev ne bakuabu ne malongolodi a ku Lomo ne bapatule mikenji ya buloba bujima abatshipwita munwamfwanka ba buloba bujima. Ne bushuwa binuasua kubuela mu malu aa onso, nuenu numone bua ne malu aa onso adi mikale badi nawu bua ne meji a muntu ashintuluke, bualu bua bidi ne mushinga wa bungi mu ndongeshilu wabu mu internete. Badi bikale bamanye ne, kanuena mua kushintulula nansha kupeta ditalala kadienaku muaba au mu mushindu wa ndongeshilu padi kakuyi kulongeshila eku eku. U Thant, mulongeshi munene ne mufundi munene wa matunga masanga ntete ke wakamba bualu ebu. Bionso ebi kabiena bimpe nansha. Ku muena malu a bukole bua mubidi wa buloba bujima udi wamba ne, bua kujikija bukalenge bumue kubuenza, bidi ne mushinga bua ne tuetu tujule bumuntu buetu, tujule bumuntu buetu mu bushuwa, kusomba mu buobumue bua malu a meku mu kabukulu kawu. Nunku kuikala bena ditunga dilelela ne batendeledi balelela balondi ba mikenji ya tshianana, ebi bidi bikengela kuenza bukalenge kampanda. Malu a Marx. Nunku udi wewe udi muena katekemenyi, kuena mumanye tshintu nansha tshimue nansha, ulekela bumuntu buebe. Nunku nenuele meji ne, Kilisto wakatufuka tuetu katuyi ne budikadidi anyi? Kilisto muntu alombodibue kudi mukuabu anyi? Yehowa Nzambi wakatufuka badikadidi. Nunku udi muitabuja kudipuekesha kuebe wakuamba ne kuikadi ne budisu ne diba diakadi pa buloba apa mushindu kayi muitabuja bua ne Lusifele akulombole ne wamba bua ne yeye akusuika mu nshinga yende, meme nembenge bualu ebu. Nanku netumone bua ne yeye udi wenza mudimu kayi. Tutalayi muntu eu Robert Muller, yeye muikale muprofete wa ditekemena wa papa mu malu, muena nkindi mulelela, muikale mulongeshi mu tulasa tubandile tuasa kudi bena matunga masanga ntete a buloba bujima mu mushindu wa tulasa tuakalongaye ne malu menza, ne udi mumanyike mu buloba bujima bu tatu uvua muyishi malu a ndongeshelu kumpala, ne yeye uvua muenze tulasa tua bungi. Yeye uvua kabidi mumupeshe tone tshia mushinga wa bungi kudi UNESCO. Nunku wakapatula mukanda mukuabu mu tshidimu tshia 1960. Yeye wakaleja malu a bungi adi menzeke pa buloba apa ne wakadi umueneka ku bisanji bifuatulula bindidimbi, ne yeye wakuleja malu bu avua aluila mu mulu. Ne yeye udi muikale ne meji ebe, meji ebe adi ne tshia kushintuluka, bualu bua umanye malu a bungi ne bua bienzedi ebi bidi bikala ne meyi a bantu ba buloba ebu bujima. Mvuaye mushindu uvua muikale wamba nunku meyi a Alice Bailey, yeye ngwakapatula bualu ebu mu bua midimu yonso mienza. Udi wamba ne kulombola bana betu ku malu adi a kumpala. Nunku yeye uvua muikale wamba ne tubitabuje, tuitabuje malu a ba-socialiste ne kuenza malu a tshipungu tshibidi. Bana benu bobu nebaye kumpala, tuetu tukadi mu buloba ebu. Yeye wakufunda tshinganyi kabidi mu mukanda eu wa malu menza, udi wamba ne udi muikale uleja patoke ku ndekelu kua binunu bibidi tshidimu 2000 netshikale tshipueka panshi pa buloba bulelela ku dituku dituku nebikale nunku bua tulasa tua buloba bujima. Bushuwa, nuenu bitabuje, meme ndi mujuke malu a kulongesha kukadi bidimu bipite, bualu bua meme ndi ngakututuakula bualu bua kukosa kua nsuki. Nunku biobi ebi bituikala tuvua tuenza bintu abi, Nzambi ambuluishe bantu aba. Misangu ya bungi tuvua tumona bua ne meji ende onso avua maluile anu kudi Alice Bailey ne mu tshintu tshia malu menza a buloba bujima bua buloba bujima bua ndongeshilu yabu ne miaba ivua nzubu yetu ya buloba bujima a malu etu a kuya kua kumpala meku a bantu bonso bishima mu muoyo wa muntu ne ntendelelu wa kulombola buloba bujima kuvua bantu bonso ne tulasa tua maloba majima batu bikale bayisha tshinganyi tutangile badi bikala ne bilejelu biabo tangilabi mudi tulasa tua shaman bonso batu ne malu onso a midima tangilayi bintu ebi bitu bikale bitabuje mesu atangila miaba yonso mu tshitupa etshi ne bionso ebi bidi bikala anu bijukile mu mayisha a Robert Miller eu udi muikale muena malu kabidi a majimbu mukuabu a bilumbu mu malu a wakapatula mikanda ya malu a majimbu kabidi a bungi ne yeye udi muikale uleja amu a malu a disanka pakapatukabi ne udi wamba ne kudi malu akapatuka a buloba bujima akuabanyangana mu malu a nyuma ne kuikala popamue kulombodibua mu malu a nyuma ne malu mabi adi mukanda wa Nzambi muikale ukandika bua ne mukanda wa Nzambi kawena nabu muaba eu to. Robert Muller udi yeye wamba ne bakitabuja malu a kulubuluka kua buloba bujima mu bulongolodi buabu nenku biakudia ne bia madimi yonso malongolodi onso kulongolola kualu kua biakudia malu a bukole bua mubidi malu a bungi mbitupa bionso bua kututuadilabo. Tutangile mpindieu, tangilayi tshia mushinga mukuabu tshia mushinga mukole UNESCO kabidi. UNESCO ndimue dia ku dingumba mangumba manene ne Julian uvua muntu wa kale wa mu dingumba edi. Yeye wakadiku katshia ku tshidimu tshia 1962, mulombodi wa malu a bidimu mu malu a nkindi, muikale mambale wa malu a bungi uvua ne mianzu mipitepite bungi ne yeye yeye udi muikale kabidi muena malu a kabalubalu ne mifuba yeye kabidi wakadi bikengela wikale muena malu a majimbu ke bua kubuela muntu emu nunku Tangila bena malu a bilumbu bakapatula tshisumbu tshinene ne Mark Lesh ne yeye eu wakadi muntu wabu kabidi mu malu a tshianana a buloba. Niebuhr yeye uvua umue wabu wa bakapatula ndongamu wa UNESCO mu tshidimu tshia 1663 mu tshibejibeji tshia New York. Nunku badi bikale baleja bua ne a malu a kupatula mafu anyi memi babaleje bua ne bapatule kudi bana badi kaba bakumbana bua kulela badi ne tshia kuangata manga mu budikadidi buonso bua kabaledi to nansha bua kutula memi kabidi imue misangu idi bua kuleja malu a masandi misangu apingaja ku malu a kuleja kuenza bundumba bikole patoke e, malu a bundu bikole babueja ku makanda malu a bana bakese. Mu malu babaleja malu a kupetangana mulume ne mukaji ne bikale masama kababambila bua ne masama atu amueneka mu malu aa nansha bikale babaleja malu a tshianana mu dibapesha dia manga a kabiyi mitshi nansha mushindu wa kuangatangana kabidi mu mishindu eyi badi benza malu mabi a bungi mashishana Bushuwa, nkupatutala malu a Huxley udi mufunde wamba ne, UNESCO udi mua kuamba bia bungi bua malu a buloba bujima mu buobumue ne kuibidija bua ne, bantu bonso babuele mu malu kabukabu adi mikale alonda. UNESCO udi muikale wamba ne, bikalaye wambuluisha bantu bua buloba bujima, kadi bidi bibi bua kupatula meyi a kuambuluisha ne kuyisha malu a kumpala. Tuetu tubengayi malu aa, bualu bua badi bikale biumvuija malu a tshianana bimpe bua tuetu kuimanyika kuimanyina malu a kuambila kulu kule. Nku bobu badi bikale bajadika malu kabayi baavila to. Nunku mukanda wa balongeshi udibu bamba udi wamba ne, bimpe bua baledi bamanye anyi bantu badi ne bana batekete bamanye. Mukanda wabu wa balongeshi udi wamba ne, udi upingaja bantu mu meji a kuamba ne, bana banyanguke, banange dinanga, bikale ne dinanga dia bantu ba pa buloba ebu mu tshidia tshiabu tshia kumpala. Tubale bi mu dibeji di dia ntuadijilu mu mupimbu muitanu badi bamba ne mu kalasa mudi bana muinshi mua bidimu bisatu diambedi muana kubuela mu kalasa meji ende adi tshiakala matua tshitampi ne bua kuikala mu meji avua mupete diambedi ku nzubu. Nunku bidi bikengela bua ne biobi bishintuluke. Nganyi udi ubueja malu aa mabi mu ngenyi ya bana? Baledi mbadi babueja malu aa. Nunku meji a kumpala a bena UNESCO adi a kushintula meji a bana ngenyi yabo bua kuyibueja, kushintulula meji onso adi baledi mua kubueja mu bualu ebu. Badi bashipa mukenji muitanu. Mukenji muitanu udi wamba ne, unemeke tatu webe ne mamu webe wikale ne matuku a bungi pa buloba. Eu mukenji muitanu ndi ngela meji nanku. Mu dibeji dia muanda mukulu udi wamba ne, tulasa tua bana badi mu tulasa tua tukese badi bamba ne, bobo kabena bidi bua kulongesha bana bua kumona mushindu wa kuyaye kumpala bua kumanyaye bidimu biende ne bua ne yeye amanye mua kulongolola buana buende mu bakuabu bua kumonaye mua kulondakajaye malu mu bulombodi bua nkindi ya pa buloba apa. Bantu bonso mu tulasa tua bana baba bamba ne utume bana mu kalasa pa lukasa nubani bantu bonso badi bamba nanku awu lelu ku Angleterre badi bikale bele mukenji bamba ne bamba ne tshidimu etshi bele mukenji bamba ne bana bayi mu kalasa katshia tshiledi bayi mu kalasa bayi bidimu bisatu mu kalasa bana bidimu bisatu ayi mu kalasa utume bana mu kalasa mu diambedi ne kuyabu mu kalasa ka bana bakese bamba ne bobo bamamu kabayi basue kulama bana nutuma bana bua baye kubalama nganyi udi ubalama bantu ba tshianana dibeji dia 51 didi diamba ne Bu mutuakumana kubileja, bidi bileja patoke bua ne bana badi bapeta diakabi ne bapeta malu a kubuela mu bu mu ditunga tshianana tshianana. Tshipatshila tshiabu tshinene mu bualu ebu tshidi ntendelelu. Mbasue kubueja bana mu ntendelelu kampanda. Mu mupimbu muitanu, dibeji ditanu, badi bikale bamba ne badi bamba ne malu a buloba ne malu a kale badi babalongesha nawu miyuki badi baleja malu a kale adi muana umanya umanya malu mabi a dinanga dia ditunga diende eh, padi bamulongesha malu a kale nunku ngenyi ya muana eu muana eu udi ukudimuna meji ende akudimuka a meji adi UNESCO mulongolole tangilayi mmuenenu eu nangananga buena Kristo budi bunyanguka bobu bikole. Ntendelelu mukuabu udi munda amu au ke udi bikale babikila ne, Find On anyi kupeta kua lusengu kua bulongolodi buabu mu, mu ditunga edi didi bikale bafunde. Badi bikale baleja bua ne patudi tuenza malu aa bukebikebi, badi bamba kudi Francis mu dipetangana diende ne bintu bia pa buloba, ba ne Papa Jean Paul Muibidi wakamupesha dina dia Mukalenge. Mu malu a bidi bitangila bia pa buloba ebu, kudi dituku diende ditu bantu baya ku nzubu wa Mvidi Mukulu wa Munsantu Yone, baya bua ne baye kubenesha nyama. Nunku bena malu a midima mukuabu Muller yeye udi ukalusakidila wamba ne, Francis eu yeye wakapeshibua dina dia mukalenge munene kudi muakuidi munene mfumu munene wa pa mutu wa matunga kudi kuikala ne Lomo mene papa udi pa mutu wa malu onso ne biwasua kumutendelela udi mua kumutendelela kuyi musue udi ulekela mukalenge munene utantu wakapatula tshisumbu tshinene tshia bena muabu mu tshisumbu tshinene tshia tshibambalu tshipiatshipia mfumu udi pa mutu wa malu onso Donald Kiizo yeye ngwakulua pamutu pa bukalenge bonso bua ne bantu bonso balongoloke bapete meji mapiamapia. Tuyabi nende kumpala. Udi muikale wamba ne badi popamue ne utantu wa kudifila bia bungi bua kuyaye mu tshiafu tshikuabo. Mufundi munene mu nsangilu wa buloba bujima mufundi eu utante ne mu ditunga dia Ecosse yeye udi muikale kabidi ufunda bualu ebu. Mu tshibambalu tshipiatshipia bakubuela mu bualu ebu bupiabupia badi bikale basombe bakulua bantu bakole bua bobo bamone mua kufika ne majitu abo ku maisha a muaba mupiamupia bua ne bobo bamone mua kumona mua kupeta butshimunyi katshia ku bidimu bia kupita. Tuyayibi kumpala, tuayabi ku tshibambalu tshia mukanda eu wa kusana lusengu. Badi bikale benza bilongo, benza bakula bualu bua bunzambi bua bumuntu nzambi bua tshianana, babakula malu a tshianana a bungi. Yepowa Nzambi udi wamba munyi? Nzambi utu wamba munyi? Tumonayi mu bakuidi wabu Davidi eu Spangler udi muikale wakula udi wamba ne baledi bu mudi bualu bubi bualu bubi mudi baledi nunku udi muikale wamba ne bulelela yevu muakuidi wabu wakafunda udi ufunda wamba munyi tangilabi mu mukanda wa diela dia meji dia Kilisto udi wamba ne bua bulelela bua butoke bua Lushifele budi bua lutatu bua ngele nsamishilu wa meji a bantu bipitshila mu midima ne biobi nebiedibue pa tshianana bushuwa ne biobio nebimueneke midima mu munya. Lushifele udi wenza mudimu munkatshi muetu bonso buetu ne tuetu tutuya mu tshikondo tshipiatshipia. Anku bobo badi banange meyi aa bua ne kuuja umue ne umue wa munkatshi muetu wa kufika muaba eu bualu bua pa buende ne bua ne yeye apitshile bikala yeye wakuula ne butoke mu kabujima kende Lushifele yeye badi bikale bamutendelela batendelela Lushifele nunku bua mudimu eu badi bikale bamuteleja bamba ne tuetu kabali ba Kilisto Lushifele wakulongolola tshinganyi tutalebi bua kupiana pa muaba wa Nzambi. Butoke ebu budi butuleja kuya kudi Nzambi bipitshila kudi Lushifele, yeye udi mutoto wa nkesha. Nunku bidi bipitshila ku muntu. Nunku malu aa adi bikale bamba tangilayi udi ufunda wamba ne tudi mua kuanta mifundu yonso ne mayisha onso ne bintu bionso biamua bionso ne mikenji yonso ne malu onso ne bionso ebi mbidi bikaleku eyo meme tshiena mona bua ne bobu kabatu bana mukanda nzambi batu bakina mikenji kabidi ya nzambi bantu aba ke bakupetula matunga a buloba bujima netubuele bushuwa netuakule bualu ebu pashishe. Nunku bobu badi bikale basangisha malu a popamue, bapatula nsangilu wa buloba bujima mu malu onso aa, bualu bua kuikalangana kua popamue mu meji amue. Badi bamba ne, tuetu bakalenge ba ku matunga masanga ateta a buloba bujima tudi bikale tuamba bua bujadiki bua pa lukasa bua ne, buloba buikale muaba umue bua malu a kantu ku bianza. Nunku Nshintulukilu wa malu aa udi muikale wamba bamba ne benze bulongolodi ebu pa lukasa luonso mudi Benyamina wamba yeye. Nunku bakalenge banene badi bamba ne bukalenge bua buloba bujima bua malu a mfualanga butangalake buloba bujima ne tudi bamanye kudi bifumine. Badi bikale bamba bua ne kanumpeshi munga mudimu to, lekelayi meme ngikale ku mutu kua malu a biakudia pa bukokeshi buonso ne meme. Nenuangate bantu bonso muinshi mua makasa anyi. Nenumone nempatule lutatu luakoka bantu bonso. Benyamina Krem yeye udi wamba ne, Biakudia bia buloba bujima bidiku ne kudi benji ba buloba bujima kudi bademon ba bungi badi bikale benze malongolodi abu bua ne bobo bamone mua kuabanya biakudia buloba bujima pabuela lutatu. Nku bobo bidi bisua kumvuija ne, patuadijabo kuiba bintu ebi, nebangate bua kuya kupesha bakuabu aba bonso. Nunku tutangile nyeyi umue au Meteleya, Kristo wa mu tshikondo tshipiatshipia. Nsangilu wa buloba bujima udi ditekemena dia buloba bujima bua mungalata mulelela bibikala ne mundidimbi udi muikale umvuija Nzambi dijinga diende. Nunku nebifikishe bantu bonso, bantu bonso, matunga onso bua kupatula malela ne kufuka malu ikala mua kukangula lusapi lunene bua ne uh, adiisha bantu kumpala uh, matunga masanga ate nekale mudimu wa bungi bulukayi bua kabulu dikumi ne muanda mutekete dikumi ne ibidi bamane sengu dikumi idi makalenge dikumi kadi bobo nebangate bukalenge nebangate bukokeshi bua ne pamutu pa nyama nebafile makanda abu kudi nyama bobo nebaluangane mvita bitupa ebi dikumi patu tumona bidi bi meyi a Gary H bakatapuluka bobo bakafunda mukanda wa mikenji mipiamipia ne tudi bikala ne bukelenge bupiabupia nunku muenza kudi eh, bakuabu aba bantu ba bungi badi baenze bua ne menji makuabu apatuke a buloba bujima mu mishindu idi bikale balongolola mu tshia tshinunu nkama tshitema makumi tshitema itanu badi bikale balongolodibue bua bualu ebu siya uh, otan M dikumi ne itanu CFR ne bikuabu bionso ne malu a midima ma FBI nunku bonso ebe bidi nomba nkama isambo makumi asambo ne isambombo apopeta CCC isatu apopeta FFF isatu bionso abi abi bidi bileja ne isambombo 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 netuambe tshinganyi mpindieu bua malu aa adi mikale bituasua kuimanyina bualu ebu mu dilolo edi nebikale bualu bunene bua malu aa atshidi mikale alua. Netumone bua ne nsangilu wa buloba bujima nealu pa lukasa anyi neanenge bua kutufikisha ku malu a nyuma anyi? Muntu munene uvua kunyima kua malu aa mu ditangalaja dia malu mu tshibambalu tshia pa muulu tshia ditalala udi muikale ufunda wamba ne, kudi mundidimbi munene udi muikale ukokola ku tshiibi tshia matunga masanga ateta buloba bujima usua kubuela munda bua kuamba mundidimbi mukuabu eu udi wikala mubidi wa Kilisto. Malu a mushinga mukole. Nunku Yezu Kilisto wakamba ne bukalenge buanyi ki mbua pa buloba ebu to. Mpindieu nusokama ne kudi bukalenge bukuabu, eu ki Yezu Kilisto nansha. Ne Papa Jean Paul muibidi udi wamba ne tuetu tuakibaka ne bia mabue bua kumona bua buimpe bua bikundekelu to. Nunku eu ngakuilu wa bena malu a majimbu a bilumbu mudi Papa eu muikale wakula. Udi wamba ne mushindu wa mudimu wende udi wa kupatula bantu pa buloba ebu bua ne mu tshitupa tshimue tshia buloba ebu kuleja malu manene mu ku ndubuluilu bua kufikila ku malu akafika mu matuku atshilualua mu tshikondo tshitshilualua mu tshikondo tshietu etshi bua kufika mu diumvuija dilelela diakadi nadi matunga masanga a buloba bujima. Kakuadia kukala dikanda nansha dimue dia muntu bua kunyanga ndongamu wa buloba bujima to. Bualu bua ndongamu wa buloba bujima kena tshintu tshia tshianana anyi bulongolodi bua tshianana to. Lungenyi luenjibu ku bianza bia bantu nansha kakese. Mudi muikale wamba, udi wamba ne mulongolodi wa tshintu etshi udi wamba ne kabiakenzeka ku bianza bia bantu to. Nganyi wakenza tshintu etshi? Bikala muntu katu mutshienze to, nganyi wakenza malu a onso? Utu wakula malu a onso nganyi? Udi muikale Lushifele. Nunku uh, ndongamu wa buloba bujima yeye udi ngakuilu wa bena malu a majimbu kadi akukuluka to yeyi na kenke na balakane nunku kupanga kua dimanya nenku butuku bua bantu mu mioyo yabo, bualu bua kuya kua bantu kumpala ne kulu bulelela mudi biambibue bulelela, bualu ebu nebumueneke bua pa mulu padila ngonga. Nunku bualu ebu nebupite pa buloba abu. Ebi bikale bualu bunene, neakume ngonga, neele ngonga. Ngonga neadile, nteleje bualu ebu. Dipangadika dia kudikangula wewe nkayebe mu kuikalangana kua bumuntu buebe bua ne ufike ku tshidi katshifika ku ndekelu mu wewe nkayebe, bulelela neulue Nzambi wa buloba bujima wewe nkayebe. Eh, ndi meme ndi nkokangana nangananga ne mayisha a matekete aa bua kuamba ne tshia mushinga mukole tshidi tshikalangane tshia kumona. Ndi mutuishibue ne, ebi biakafika kumpala bidi bilua mu bushuwa, mu bumuntu, ne budi ntshia kubanda pa mutu bua kudishintulula mu bilota bia bantu bonso, bia bamonyi bonso, ne bivua bamonyi bele meji. Ntendelelu yonso, malu onso a buloba bujima mmasue kulua tshintu tshimue. Nansha baledibue miaba mishishilangane ne mishindu mishilangane pa buloba ebu, buloba ebu budi buikale bukeba bua bantu bonso balue muaba umue mu ntendelelu wabu, mu mikenji yabo ya Nzambi. Nunku, bua kulongolola buikadi, buikadi buetu pa buloba bujima, bulelela malu a nyuma a nsangilu akumueneka aleja dipetangana dia ntendelelu, diumvuangana dia buloba bujima mu buloba bujima. Ebi tuasakidila wa bungi, ebu mbualu bua mushinga wa bungi. Ditalala nedikale dinene bualu bua kupeta bualu ebu. Eh, Robert Muller udi muikale wamba ne, patuapanga kupetangana mu bualu ebu bunene mu dipetangana dia ntendelelu yonso mudi bikale bayisha bualu bua ditabuja ne bua malu a nyuma mu buloba ebu bua bukole bua mbidi pa buloba ebu, bobo nebakebe bantu. Nenku tutangile mu mudi bena muzulmanyi nuenu batangile bimpe ne buena Kilisto. Ntendelelu mupiamupia udi musue kuikala pa mutu pa malu onso uvua muimane maneme a bumuntu, ditalala ne bidi bikale pa mutu pa bualu ebu ne matunga masanga atete badi baluangana bua bualu ebu. Buanyi bualu bunene bundi muikale ndota budi bua ne tupetangane dipetangana pankatshi pa ntendelelu yonso ya buloba bujima mu ndongamu wa buloba bujima. Embualu bua kukema. Kakuakuikala ditapuluka nansha dimue kudi malu a bena majimbu mu maloji onso. Nunku bushuwa mu malu a bena malu a mason mudi Bailey muikale wamba, bonso badi bamba ne mudi ngelelu wabu wa meji ne malu a lushifele malu adi matambitambe bungi. Mu ngondo muisambombo mu tshidimu tshia 1675 mu bualu buakenzeka mu Francisco, bakamba ne basangishe bantu bonso mu ntendelelu wa buloba bujima, bulongolodi bua ntendelelu misangisha. Nunku bualu ebu babikila ne URO, ebi bionso ebi bikale bikale bipeta bipetangana muaba umue ne ndongamu wa buloba bujima. Nunku Ebi bionso ebi bidi mikanda mifunda ku tshibungu tshiabu mu ngondo muisambombo tshidimu tshia 1675 ne nebituadije mudimu wa buloba bujima mu 2005. Bua tshinganyi biakunenga bualu ebi nkuledibua edi ndiledibua bulelela dipetangana diabu dia ndongamu wa buloba bujima, malu a dipetangana ne buloba bujima ne mangumba a onso, malu a mfumu wa bena ku Anglikane, mfumu wabu William E. Udi wamba ne, tudi bimane pabuipi ku tshibi tshia tshidi tshienza bua ne kakuena mutantshi wanenga netuikale popamue, mvita neyimueneke, lutatu nelulue, kadi biobi ebi nebibikile bua ne bantu bikale ne tupetane bua kuikala bopamue buloba bujima. Numone muaba kayi udi bikale batutuala. Robert Muller udi wamba nunku eu udi muikale ufunda mu tshibejibeji bamba ne kanutatshi to bikale bantu bonso bakulua kupetangana mu ntendelelu misangisha kaba kamue matunga a bungi kabakabuela mu ndongamu wa buloba bujima kadi pashishe bakadila ne bakenza muabu muonso bua bobu kubuela nebikale muomumue bua ndongamu wa bena Elopa bonso buabu nebikale pambelu bonso nebadile pashishe bikole eh, nebadile bikole kunyima eh, mbualu budi bukemesha tshishima Ebu budi bualu budi buikale bukemesha ntuya penyi bantu bashala kunyima nebadile. Eu muntu eu udi Yosefe udi mufundi tshindondi wa ku matunga. ndongamu wa buloba bujima udi muikale wakula kumpala kua tshisumbu tshia bindidi ba dituku dia muanda mutekete anyi Adventiste du septième jour udi muikale ubambila ne nganyi walombola buloba bujima. Tumuteleje. Meme ndi nubikila nuambila bua ne ndongamu wa buloba bujima udi wenu, udi wetu bonso wa buloba bujima. Ndongamu wa buetu bonso buetu baleji mpala bonso ndi nsua bua ne nuele meji bua ne ndongamu wa buloba bujima udi muikale dishini dimue ditudi nadi bua kupetangana kua bantu bonso bua buloba bujima. Bidi bikalangane ndongamu umue wa buloba bujima udi mutangalake buloba bujima bua kuyisha dilubuluka dietu kumpala. Matunga masanga ntete adi mikale bulongolodi bua buloba bujima bua kumona mushindu wa kulama bantu ne kubakuba. Ndongamu wa buloba bujima udi muikalangane muaba wa miyuki bua kuya kumpala kua mikenji ya pa buloba ebu. Bulelela, batumibue betu, ndongamu wa buloba bujima kena muikalangane tshintu tshianana to, udi bua dipetangana dia buloba bujima. Mudimu wabu udi wa ne tuetu tuikale popamue mu buloba ebu butudi. Ebi mbikemesha bikole. Ndongamu wa buloba bujima udi biende bulongolodi buenu nuenu, bidi bu ne tudi mubidi umue bua kudi umue nansha kudi mukuabo. Ebi wakabala wakabala mufundi munene wa matunga ndongamu buloba bujima Kofi Annan. Ndi musue kuikala meme ngitabuja bua meme mbuele mu ndongamu wa Lucifer anyi meme nkayanyi. Malu masokome a kale adi mikale amueneka patoke mu bitekete mu ntendelelu ya bampangano pa buloba bujima, mu ngenzelu yabu, mu mmuenenu yabu, mu mishindu yabu ya kuenza, mu kuela kuabu, bionso biangata malu a bitupa bia nyuma. Nunku bu mudi balombodi ba malu a onso, mudi Papa muikale wamba, mudi bafunde mu bibejibeji, ntendelelu udiku bua muntu yonso. Tshipatshila tshia bantu ba ntendelelu ya buloba bujima ebu, ntendelelu eyi yonso eyi idi mikale isanganyibua mu ndongamu wa buloba bujima, mienzeke ne bantu ba pa muulu. Bantu aba bonso mu bitendelelu ebi nebaleje buobumue, bikale ne tshia kupatula ntendelelu umue wa buloba bujima. Nunku bantu aba nebikale ne tshia kubatumikila buloba bujima, bualu bua bobo nebaleje bu mafi abo adi amba ne bantu bonso bikale ba Nzambi. Tuasakidilayi, badi mua kuenza bualu ebu. Tutangile bulelela budi buyisha kumpala, buyisha bantu kumpala. Meme tshiena mua kuitabuja nansha musangu umue. Muntu yonso udi Nzambi, bantu bonso badi ba Nzambi ne mu ngelelu wabu wa meji wa kuya kumpala, bamba bua ne kakuena lufu, kudi kuikalangana kua kashidi. Nunku Nzambi mulu muntu ebi mukanda wa Nzambi kawena mutuishi nanku nansha. Mukanda wa Nzambi udi utuisha munga mushindu udi muikale wamba ne muntu udi ufua musangu umue, bionso mbidi tudi tubisangana anu mu mukanda wa Nzambi. Tutangilayi kulongolodibua kua balume ne bakaji mu meji makane bidi bifila ku kubueja kua bia mushinga, malu mapiamapia, ngikadilu mipiamipia, mikenji mipiamipia ya buloba bujima ne bulongolodi bupiabupia. Meme ndi mutangile malu onso, tshiadia kualonda nansha. Badi bamba ne, Alice Bailey udi muikale wamba ne, malu a onso a kale nansha Nzambi avua anu afila diumvuija bua kufila bantu bua ne bobo balonde meji a katataka kabenaku to. Ekelezia wa lelu badi bamba ne udi muikale lukita lua Kilisto ne dibue diakamana kujuka ku lukita. Yezu badi bamba ne yayi yayi biakane, yeye udi ufunda wamba ne dituku diakulua dikala ntendelelu yonso imueneka bu ne bafumina muaba umue wa mu nyuma. Nunku bonso nebamueneke muaba umue, bamueneka ne baluila ku muji umue ne bobo bikale baluya baya kumpala muaba umue. Kakuadia kuikala muena Kilisto nansha mumpakano nansha muena Yuda nansha muntu tshianana, bonso bikale muaba umue mu ntendelelu umue. Bintu ebi bidi bimvuika bimpe, kadi ntendelelu eu neenze tshinganyi? Nebenze miyuki ya mushindu wa muomumue, mayisha a malu a kusomba mu nyuma, nebikale ne buobumue buabu bobo nebitabuje bua dipueka dia bunzambi, nebakebe buobumue ne bobo nebakebe mushindu wa kuikala mu buobumue mu malu a Nzambi, bobo mene badi bikale bela anu meji balota anu biobi ebi aya malu ikale ntshia kuenzeka panyima ebi bidi mu bibejibeji mudi bafunde pa ndongamu wa buloba bujima. Nekuikale bantu bakuabo bikale ntshia kuyisha malu a kutapuluka bidi nanku bushuwa apu ki pikala mvita ne tshia kumueneka nunku Robert, Robert Muller udi muikale yeye wamba ne bobo aba nebenze tshinganyi bantu bikala pambelu nebadile nebase muadi nebadile bushuwa tuetu katuya ku ndekelu bua bulelela malu a ndongamu wa buloba bujima nayi kumpala naatuale bimuma bipiabipia naatuale bantu mu nyuma muaba umue tangilayi ndi musue bua meme ngikale kuaka mu malu a tshianana to meme ndi umvua mupuya wa bibole tshiena mua kuyamu nansha udi usakidila yeye mulere udi wamba ne papa nalue mu binunu bibidi ku ndongamu wa buloba bujima bua kuakula bualu bua kusangisha ntendelelu wa buloba bujima bionso ebi mbiafila mmuenenu wa buloba bujima wamueneka mu mu bidimu kutuamba kufika ku bidimu binunu bisatu nganyi wikala muakuidi wa ntendelelu ya buloba bujima papa ngwikala pamutu pa bitanda bionso buakabuluibua bua kukanguibua bua kukangudibua bakuamba bua malu atshilualua bualu bua nebikale lutatu bualu bua badi bamba ne bandishayi mitu ku mesu enu kulu nutangile mitu yenu bualu bua ebi bidi biakulua bualu bunene ntendelelu yonso ya buloba bujima nebikale ne bua kuteka ekeleziya yabu muaba umue bua kuikale ne bua bikale ne tshia kupetangana bua kuya kule ne diumvuangana dilelela dia kupetangana kua muoyo. Badi bamba ne, malu a mafi matunga anyi malu aa neaye malu a tshianana. Nuenu nudi bamanye Yesu udi njila umue tshianana. Meme tshiadiakulekela bualu ebu nansha, tshiadiakubulekela nansha kakese. Kuaka tudi bikala ne disangisha edi diakadi papa muimane kumpala kua ndongamu wa buloba bujima udi muikale wakula wamba bua ne tuenze ndongamu mupiamupia wa buloba bujima nunku muakadibu babambuluishe bua kuamba bualu ebu Nunku bakasangila mu ndongamu wa buloba bujima bua kuenza tshitanda tshimue. Umue wa mitu yende wakadi mutapike mputa wa lufu, ne mputa wende wa lufu wakondopibua, wakuuma. Bantu bonso bakakema ne bakalonda nyama. Buakabuluibua 13 kudi 3, Yoshua 24 kudi 15. Ne bikala bimueneka bibi bua kanuenzedi Yehowa Nzambi nusungule unudi basue kuatshila mudimu anyi nzambi akenzela batatuenu disha dia misulu ya mayi nunku bobo meme ne ba mu nzubu muanyi netukuatshile yehowa mudimu etshi tshidi dipangadika ditudi ne tshia kuangata etshi malu adi kumpala kuetu malu adi mikale ankuatshisha buowa, ndi ngabala ki ngenzela to, ndi ngapatula anu patoke, ndi ngamba patoke, tshiena ngalonda to. Meme ntshiena kabidi tshiena mua kuikala mu malu a tshianana aa. Tukadi kudi malu mabi atshidi alua, kadi mu mayisha etu atshidi alua, netutangile bua ne netumone bua ne luseke lukuabo, netumone bua ne tuakutamba kutangila bikole luseke elu. Meme tumvua bibi bikole. Tuetu basi kutangila mpindieu bua kumona bua ne Nzambi udi ne diandamuna anyi ku malu adi Satana muikale ulonda wenza. Tangila ngakufila kalata aka kadi ngapeta lukonko elu. Meme ngakumona bua ne mvita eyi kayena anu ya tshididi to. Anu wakumona bualu ebu lelu mvita kayena ya tshididi to kadi idi kabidi ya ntendelelu badi basue bua wewe utumikile nansha badi bualu kabidi ne lungenyi luebe ne ndi umona bua ne satana udi nabi. Ne udi musue bua ne bantu bonso bafike bua ne nansha basungidibue, bashimibue kabidi mushindu wa muomumue ne babanyoke ku ngasa wa Nzambi. Bualu bua meme ntshiena musue kuikala munkatshi mua bantu bikalabu ne tshia kushima. Meme ndi mmona bua ne meme nengenze monso mua kuenza bua ne ngikale muntu udibu kabayi mua kushima nansha. Njila kayi utudi mua kulonda bua kumanya disua dia Nzambi? Ngambilayibi. Mukanda wa Nzambi nkayawu. Bikala Nzambi mutupeshe mukanda wa Nzambi mbua tuwenze, bu katuyi nawu tuvua kupanga ditekemena. Tuetu tusakidile Nzambi bualu bua Nzambi wakutupesha mukanda wende. Bualu bua bu katuyi nawu tuvua kuikala penyi? Tshivua mua kuikala mumanye kundi nya to. Malu onso mvua kala anu amona mimpe. Nunku muntu yonso uvua kuikala anu ne disanka dia kubuela anu mu dikadika edi. Nunku Yesu neikale mutshimunyi wa mvita eyi. Tuetu bionso bitudi bikale tumona apa bidi bua ne Satana udi wimanyika mulu ne mvita yende mudi buakabule buamba. Ndi musue kulonga ne kumanya malu a bimpe ne kulongolola diyisha ditshidi dilua bua bualu budi bikale baleja meji a Nzambi muaba wikalawu ne tshia kuakuila. Apu netupingane mu mukanda wa Nzambi bua kumona bidi Nzambi mutulongoluele. Ne bushuwa nenkale ne tshia kuebeja, nundeje bua ne binuikala nuenu nudi basue bua ne nganyi udi umona bua ne Yesu Kilisto bakaba mujulu pa buloba apa. Bia mushinga, bushuwa ebi bidi bikalangane malu adi bikale baluanganyisha Yezu Kilisto ne tuetu tudi kabidi mu mvita ayi. Ne ke bualu kayi tuetu netuenze mushindu kayi bituikala tuakushintulula meji etu, ngenyi yetu? Kabienaku to. Kakuena mushindu. Binuela meji bua ne nudi mua kushintulula meji enu, puayi muoyo. Katuena ne ditekemena to. Kadi nnganyi udi ditekemena dietu? N'Yezu Kilisto. Yeye ke ditekemena dietu. Tuetu katuyi nandi tudi tshianana. Ke kayi ntshivua mua kuimana muaba eu bu meme nkayanyi, bualu ntshiena ne tshimvua mua kuenza mu meme nkayanyi. Yeye udi mua kuenza bualu kampanda, yeye ngua kungambuluisha bua meme kuimana kuakula kumpala kuenu. Ebu mbualu bunene, malu onso andi ne tshia kuenza. Nudi bamanye mayisha aa ngakuayisha kudi bena malu a bilumbu anyi? Ebi mbintu bidi bikemesha.